Meeting tongmani o meeting go kita discuss laye kita misa thumlaye bono naitoi tai kita sip chubana ni bage jeng khaleka oro sini TWF Agotla Town Committee tai Central Committee ni jeng korokja kurukju tongo abo je mansak jeng bono subakha tai chubamani boroko gya bini bagoi jeng janjani mani matai no suri lainai tai kulum lainai sini takut semono dotino saksori kang khai jung tunoi tai nangmani biti bo masa thun tunoi tai ang jotto nai tongnai rangchak ni tiprasa takute bukukjong non tribal jotto no nang kobok nai sini takut semono subjaya bo kalai kena bin nukung non jotto siwo bono sengje janjani mantoi subana ne bagibo already agibo QR code do bijak tongo sung STWF undibo kobok nai bo dotino nongni jotoni subai jotoni sui mumbai jotoni matai kulo mumbai bo dotina hambui teiwesa bini kormo jibono bini samungo bo samung kahangka kaimanan bagu jung jotto bini bagu sui layan tai suba layan hambai asukno jung tini bin nogo phai jung bono nai thaiga galai ke jung khatong thogo jung bumarok hamesano jung bini logiwo tongo tai sudu bini logia jekono hamya jung khobar man khangka je mantoi ke jung thangai chubalayo jung je mansak thangi naile jaw abon bagai jotto bukuk jongna belai hambai tai ang obono kobok nai je nuk nai ro norok jotto nang sini takut sumono chubana bagai ang jotto nang kobok jaw hambai